«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поводырь. Йөрөтөүсе. Собака – поводырь. Йөрөтөүсе эт. Собака – поводырь. Йөрөтөүсе эт. Сегодня во всем мире отмечается День собак-поводырей. Бөгөн бөтә донъя буйлап йөрөтөүсе эттәр көнө билдәләнә. Сегодня во всем мире отмечается День собак-поводырей. Бөгөн бөтә донъя буйлап йөрөтөүсе эттәр көнө билдәләнә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».